mai upo le pese ia oli ele au noa o te tali tonu wa esusu mai le nei tae au ono lo oli fatalo fatu tatu ainga lotu le nei tae au ma lo lava fa ma lo si ma lo lava le alofa ile atua iui lava ina tau malulu le nei tae au a ole atua o tatu au nei ina te fafo wina tatu ma lo si amen amen. Pole pese o tata o mai e moli mawina lona de lei. O te fia whamalo si tato ainga le ni tae au. I le tusi a salamo. Mata upo e fitu. Fai upo e tolus fulu ma le lima. Se i o le lima sfulu. O te loa tato masani uma le tala. Le tala i le fafine anga sala. Famaina alu Yesu i le fale a Simona. Tau sami ai maona o so aina iai le fafine anga sala na halu Yesu Yesu ele ipopole ia po feala ia Yesu o aitu ai ngā tangata aina halu lava Yesu Yesu famaina ia whapau ona ia tangi o malingi ona loi mata
Na ia mulu ia au Yesu. Famai na ia avea leo lona laulu masolo i vai a Yesu. Ona whao ulea i le fangu ala pasa. Na whamanuia le tua i lau loto. Whai mai ona loi mata. O langona i o le tangata wa le aini upu e whamatalai. Lona fia. Lona whaasa o lotoina. Whamai na whaonga lona laulu. O le tumua i o le tangata e whaapele iai. Whamai e taua iai le au le leo le tamaita i lona laulu. Whaonga le o le fangu alapasa. Whamai o le tau o le fangu alapasa. O le totongi le o le tausanga atoa. E tuu iai le suau. E sili o na manongi. Na ia alu ai i luma o le atua. E whaali lo na loto. Ua salamo. Ai ata ua. O le ale mea wa e sauma o e ave whai taulanga i le atua. E le iwa ai o ia le tfawhineanga sala po ai tangata ai na alu e whaatino. Le mea na mana o ai o ia. O na whaile o Yesu iai. Alu ia oe. Au e te toi anga sana. Tātou le nei tae au. O le ale mea sili wa e sau e osi ai lau taulanga i le atua. Ua e sau malo loto fia. Ua e sau wa e sau loto. Ua e sau wa faa oe le anganga pa ia. E te whaivi inga i le atua. Ia whamanuia le atu e lau sauni atu tātou te whaitaulanga i le ali i le nei tae au. Ono le swafo a Yesu. Amen. Jehovah, o Sabaoth.
Batu la viinga ile chua. Batu ile chua la viinga. Batu le chua le Tautaiao. Whip for joy. Tangi le oli. Tangi le viinga. Tangi famanu le chua. Ole fa fine na ia te tae le fangu. Na ia solo ia au Yesu ia na lai mata. Whip for joy. Give glory to honor his name. From our hearts, Olosa ili letsu le loto le na, le loto e tangi atu, loi matzo le fia, loi matzo le oli. Oh, shout for joy! Praise His name for joy! Weep, God, God bless you. The presence of the Lord is here. Just lift up our hands and worship and glorify His name. Yes. Hallelujah. He counted all our tears, all those tears in our hearts, tears of praising, tears of worship. Yes, I want everyone to shout, sing.
taulanga le fafine, leo se fafine la lei. Leo se fafine a mia tonu, o le fafine a ngasala. Ai wa ia ilole, ali o le ola. Ai a matu ia ilo na loso. Sai atu ia ilo na loso. Le manu e paia. That's how we worship Jesus this morning. Ishiri e koso mokasi. Yes. Yes. Glory, Lord. Amen. You deserve the glory. Everyone in the house, Mato te ifuatu, mato te pakiatu. It's a taulo vinga wa. Glory, glory. Yes, Lord. It's a taulo you deserve the glory. It's a Tautaiolefue
Yes. Tua il fale le nei chao lo lots of off chayes see ya chay lo lin mai le nei cha mai fa ya to go what tua it's a solo binga fa fa chayes su it's a solo binga yes ya mai ya solo binga yes ya mai le see ya ma to lin ma lo binga Mama heart Lord Lord worship the glory, yes, Lord, yes, sing it again. It's a Tautaiolefue
worship Him. Everyone worship from our hearts. Worship You, worship You, Lord. We worship the Lord. Worship Him. We worship Him, Lord. Walalo atu mole atu, let's humble ourselves. Worship You, Lord. Lord. Give Me Your, give Me atu lau whawhitai, hoi atu le viinga. Exalt His name. E whasilisina no wafa. Yes.
Tātou lau pati le tua le nei tai au. Au tātou langona le mamalu o le tua le nei tai au. O vatu fati. Tele atu le pati a te ia wai te tau e te tau ia te ia lona vi inga. Lord. Yes. Whaafitai Yesu le nei tai au. We beg your glory, the honor and praise. Talo le tai au le nei. Whaamalolonga le tua I te tonu le ainga o le tua. Ai mana o mia le te talo le tai au le nei. Silo lima I le tua. Tulo lima le mea le nai ti ngā me mana o mia I le te talo. Talo mo mua le nā. Fatua tua I le te talo I le suafo Yesu tātou te maloloa in the name of Jesus. Kora maki siti kiria makoto tori amama masata. Receive it in the name of Jesus. Siria makoto tori amaki sikira. Fatu tua o tuulo lima le mela te mana o miel te talo right now in the name of Jesus. Fatu tua fa malolonga Yesu I le suafo Yesu right now in Jesus name. Hallelujah. Ai te talo I pe le tai au le nei te talo mo se so e lo mai. Lem faina o mai lunga nei la sila fia I le tua le nei tai au. Fai te ilo le ingoa jango e mention pe tau watu I le tua so si tasi o mai le tai au le nei le fale mai. Le tatou ainga le tai au neo lo tatou te talo mo le ainga o le tua. Yes, tau watu I le tua so si tasi o mai le tai au le nei lau te talo by faith. Gora mako sotore amama ko sotore. Talo so stasio mai moa I le tai au le nei, so stasio le fale le nei, so stasio mata mai I le nei tai au mana o mia lau wha malolonga I le suafo Yesu le tai au le nei. Matou te vala au malolo I le suafo Yesu. In Jesus' name, be healed. Kosotore a kosotore a mama makasatata. Of Jesus. There's healing in the name of Jesus. We give glory to that name, the name above all names, the name of the Lord. Glory, Lord. Tato manatsuele, tato tatalo, right now, pray for our dad and mom. Tato tato the mama, tato tina, tato tile umaputa. Tawa tu love the talo. Ile ngato tato fastai le tua. E talo mo la ua fa ua fa malolonga le tua. Yes, la ua ma fa na u mai le tua na ba yaso. Ira mama soko sotori amako sotori. Speaking in heavy language. Yes. Longa lue ai le mano le tue belilo tato te le loa. Longa lue le mano le tue bele me fai ai tato. Baba ko sotso choria makisich. Yes, sotso. Tato tulai le nei tai au. Tato pesia today. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy of it, Lord. You are worthy of it, Lord.
chayao. Tuatu ya te oe le whai wino le whaawa wino le soundinga lo mātou o tua. Whaafitai lo mafutai na i mātou e ala i lo wanganga. Wa e whaalata ina i mātou i lo mamalu ono o nganga pa i ewa ia i mātou. Mātou te vivi ia i le lalo langi le nei a lo whaapena ono mātou vivi ia u luma. Ono o lo wanganga pa i ewa ia i mātou. Tai lau whaamalo longa le nei tai au. O aina sau e ti ngā le ulu, ti ngā le manama, ti ngā le tino. Whaafitai le tai au le nei lau whaamalo longa. And we give glory to you, Lord. Whaafitai lau whaamalo longa o mātou mawhau whau mo mātou loto. Ina ia le lei mātou ma oe. Whaamanu ia le lei tai au lau I ka le sia. Mātou te talo fo I mautu ina ato mātou mātua ia te oe. Mātou te mai, dad and my mom. Sunga whawhengainga, whaiwhi au I Miriama, Barry, foi masana. Tuna foi Levi, ma Chesaman, o Ivy, imani a te oe. Toi tai mai oe le nava yaso. O mātou fuafuanga wa ia lo au lea lo mātou utua. Ia ia te oe lo vi inga le lei tai au. Mātou te whapea tu ia vi ia oe, te tau ia te oe e a fua ma au mai e oe mea umai, a mai ia te oe, a fua ia te oe, toi fo iatu ia te oe lo mātou utua. Ia vi ia oe le lei tai au. O no lo suafa Yesu wa mātou tāpua ia I le lei tai au. Tātou ala langa whaatasi, amene. Praise the Lord. Tātou walala mai lalo. Whaalo alo. Ali, ia usu mai tātou pese. Tui nātu le drama team. Tāungi mai tātou drama team. Whaawolo le tātou sauningo le lei tai au. Hallelujah.
Talela vaola ni nei o langa ti. Talela va falu maina. Sa ola mai se ainga maua mea. Ale nei o mativa masa sai le ayo se. Talela vaola ni nei o langa. Ai o telo ni are tolo tama. Ai fia ya na o mama. Ai le lo mai au. Ola mativa le ai masemea. O fea o e ya uo sa masani ya tia uo. Le ai masesia te alofa mai ya tia. O vai mai ya tia uo mativa le ai masemea. Na tau sa masani ya tia uo. O tu lafo ina mai wau. O sili ya tia le ainga moni o toi fo ila wainga. O te mawai le fia. O te mawai le oli. Ila ainga moni. Ye o wai. Ele ole leo e leo holo ua tali. Holo manai o whalongo atu ia. Dad. Hoi talo whai sio ua tali. Holo uloto le hei le tua. Na o wha tali atu ia e. Le teimi e te toi foi mai ai lo ainga. Hallelujah. Whaapetai lo ua tua. Awauna. Tama. Mole awane i tata ua so watali. E ta ua na ua sare lumo le atua maulumo. Le ailo ua tali. Awauna. Hau mai le ofu tā taupu wai le le. E wha ofu hailo ua tali. Vi ia lavo e lo ua tua. Whaapetai e ova. Ana le sei no oe. Se meina matango fia o le pili patachi o le tangata. Ma oe le tua. Awauna. Hau mai le mamai e tu hilo na lima. Awauna. Au mai mari se vai. Se fa se vai ai lo watali na leiloha. Au le lehi o toi maua. Awauna. Ia vai maista mai povi peti le na. O le a tātou whaia le fia i le atso le nei. O le a tātou te siwa ma tātou whaia te whanga ai. O no le alofo le tua wa whaalia. Wa toi foi mai lo ua tali. I le ainga. A tali. Sumai. O lewa no whaataritari. Paftai a Iova ne atua te o le tali. Mama
ia ni le mele ke whaalongo ko ia ni mako whale. Se whai ngāsi. O le mele ke whaalongo ai e pese kāmai. O e mga kua fo ilo uso fo inga lenga. Lela wa koe fo imai. Lenga alu wha mai mai uma mea lukama. Lele aiva ai oilo ko inga. Ave iai le ofu. Ave iai le mama. Ave iai se e vai. Makua imai mau le kaimi. Kele mea alu wha mai mau mea ai sau oka. Oe ya. Ke ofu. Ke. Lele me ufai. Kwa iofo lo loko le mele wa usaule wa kupu wa kurka kufa. Le wa fa longo le wa ko fo I mai le ile ngal. Saulo watali. Te. Kele kali ya le mele wa kupu le asoni. Ai fa fo fonga fo ila oi. Le ngalu. Fa mai mau le oa. Aua fia kausanga. O kango ngofo. O faia uma mea ngai manga o ke faia. E o ai sa upu o ke le isolia te. Ale ale mele wa kupule asoni ngai. Se vai. Se vai le ofu. Se vai. E oi se vai ke le amaia ia ke au te. E le ipe fo ia se mangui. Ke au maia ma. Lo watali la ulu matua. E silina o whaftai I le tua. Wa ia whamatala ro uloto ia te oi. O mea umalama na wa e lau lau I le taimialas. E moni ma wha maoni. A le vai oi. O a umea. O a oi ia. O mea umalama lo ta ainga. O lua ia malo uso. O le ala le whaafitai ai I le tua. I me umalama ua whai. A o le ase me sile I ate oi. I se ua le loa. A ua toi fo I mai. A o lo uso. Na wha mai mau I mea o lo e no fo I mababa ai tato mea. Lea ua toi fo I mai. Whai mai hova. O le mea le fia fia hai angelu o le langi. I se tangata to tasi a toi fo I mai ua salamo. Le mea le no usoe. Sawia. Taf. Faiese. Whalelenga ma shouso. Na le loa. A o lea ua toi maua. Ele leile atua. O se tala e masani ona e whaitau ai. E masani foi. Ona e whaalongolongo iai. Ae olo iai se fe au o le tala le lei. Mo lo soifua. Ae mai se lo wola. Whamaile saunoanga Yesu. Na o sau. E sa ili. Ma whaola. I le na leiloa. Whai mai. E pepese angelu e afe I le langi. I le anganga e totas. Ai salamo. Ma toi fo yatu I le atua. O le fe aule na. Mo I tātou le nei tai au. Ona o Yesu. Amen.
Au mai mo tātou o tangata tau tātou te tau ai aso uma tangata o le manu malo e leo aso uma le lei a whapea na o aso le lei a tātou te mana na o ia a o mai leo la aso wha le lei ia aso tau ngale mu ma aso e le tau ngale mu ai wa o ina tātou a mai se la o ongal tātou tama sa give up e sa le foi a tinga stay put tātou tutua e wha malosi le tua ia i tātou ia na fionga tai le ngā luenga trauma team le nei tai au sunga wha whengai ngā malwhatua me se fun te tai o le team lea ia le nei tai au pena silfia ele o mafuta o tātou mātua ile lei tai au lo whapenau na whai malanga atu e whal mele malanga i titia sa toa le Bali o ia lea la Indonesia ia o lo mafuta mai lei tai au whai o lo mafuta mai o le taimile nei a whapea leo tāle sifultas o ngole futa tāle fitu i o ia whain wha e mo tātou kemra tātou talo atu iai ia o ngā lua me tātou media ia si whata milo la si talo ia let's wave and say good morning Dan my mom
Yeah, Pastor Miriama and Barry and everyone there. Ma yela le ken ma te wale vai mai ala te fa smile tato. Joy tal tas. Malo mom and dad. And everyone. Yeah. I tar si o mata maya. Tato no lai ma futa mai tapu ia tato le nei taiao. Ia elem foi tu no au no ina tato. Lau fa longo devotion le po devotional taiao. Lo no winga fiu la va ngale fio cha fa fa. Na tatalo po tatalo taiao. Ia vi ele li tato foi mai mo atu ina yata. Ia ole tato lo to fia lo manuia ila ua. Ma nei ole no fuanga lo o fa pena na tato va ai atu ai. Ma nei ala tiche to ale langi. Te le yo le fale la tilo te ofi o ma ya tato. Ai faftai mea ia. O moonga ia o tato loto. Ina ia maua tato matua le fifia. E se lato taimi whapea. Le foi la watu mai na o tato. Ia o le wha unga lava ala ua le tato te ngā lulu e. Ia ba ai le ngā lulu mai pali. Ia pali la. Ia malato tim. Toi ato sulu ia malato. Oi misi matai e lunga i. Ia e wha ngā le tua tato o le fua leo la ngā luenga. Tua le kale sia lato e whai o lato tiute. Masani. Te lo fo le fianga le ila ono o mafau e mai se la saunoanga i le TV. Ia e musu fo e wha la velave atu. Si o mai lea sa o mai tala le malanga. Wha whilo i atu mama dea le tai au. Le no foia le lua no foa. Ia o loo ala lo fa atu. La lo fa nau le kale sia. Sunga i wha whengainga. Tua mai se ta mama tina ma tutua ma le lo le kale sia. Ia te o lua. Mai se sunga le wha whengainga ia Miriama. Pastor Miriama ia whape fo'i le sunga Barry, sunga fo'i ia ma Husana, Chessman, Livy, Ivy, ma Iman. Ia o le toa malanga le nai toa sefulu, o lo whape nao na malanga atu e asia atu pitonu lea. Right, an leita iau, whawhelo iatu tu sunga i whawhengainga, ma whaltua, ia le li, ia le te talo fo ili ngā luenga le tua ia ili nei vai tau o tātu ua ina o tātou. Senga leo mātutua, ta māma tina mātutua tu lou le nei tai au. Tai la utou tāpua inga. Tou te talo ina, tiute mawhaiva o e lo maua le mālosi ngā lulu e ai. Te ilo fo o le pale lea, tou tangatanga i mai, i o lo ngā lulu e le whanau o le tua, ia mawha manuia le tua ia i tātou uma. Lau sunga le whailetusi ma le whaltua, mai se foi le senga o to ina whaltua, senga o ti akono, talwhatu le nei tai au, ta māma tina mātutua, uso matua whawhine, i lato uma o mawhai o na mafuta ina le nei tai au. Se iwa ai atu pe se si o te wa ai atu, le ai pe ia, le sa ilma langa ia mai Samoa, me salo ai o futa mai lot li le fale, ia whapea fo i o le tele o sau tātou lotu le nei tai au, a laite mafuta mai le fale. Good morning. Talo whātu i lau sunga i le nei tai au tātou whiloai. Sasi umwhai ona mafuta ina le nei tai au i lātou fo i o mai moina sauninga. Mi ia le li. Talo whātu tātou sauninga le nei. Aonga sā le la so. O le einai swinga o tātou polkalame o le nei vai aso la whailo atu sunga i whailo tusi. Leo tala feunga ma le tuai o aonga, ia pisi loa ma le tāpenanga o le lota maiti. E le ngata o le tāpenanga i le vaiaso le nei, a o le asasa le o lumanai, so o atua ia ma le camp. A le whanau, lau talavou, pe o na tātou te talo ai i Cambodia, ia i o i hunua. Ia o mela ia me te tele ia te taun tātou tāpena uma iai, mātua, ma whanau. Lono winga, o lela atam whai whai ma tātou mea ia lela sauno atu whai lau tusi le teimi wana po kalame. Ia i mata i tātou
me te tau tu po fono la tu ma me la tu ia ma me fa wa le nei vai aso ma le vai aso fo tal pese ona sa uni leo la ngosa na nei leono le sia to nga mea ia ai anga ila ngosa na sil fio mai ta to por kalame ole failaunga le nei taiao ole sunga ya pastor Tautaiolefue Sauaga fa masina le nei ia le ua o le taimi e tula ia ila na auna ia pe ona tatu silfia ua le aise tapo inga ai o te matina tutua ma le tatu e kalesia ma tatu uma tatu te tapo ia faiva o le sunga le whaafengainga ia o le sunga lai ia Tautaiolefue la whaangaina le tua i le fionga le tua le nei aso talo lupo le tua ina ia whaapena ona whaangaina lana uauna tu se malfinga ngalo le tua ia tato ofi pese mole ta mai tato pese ia no tu ina atu leo le avanol sunga le whaafengainga ia mo le fionga le tua whaamnia tele le tua le nei taiao Suafa Yesu Pafutai Yeah.
tele nai. No tato fai pese nei tai au. Whaftai. Au whionga pali mes whaio. Tato tim nei tai au. Mai sau patipati mo tato drama team. Sunga whawhiangainga ia leli whano me whaitu ia sa. Ia mo por kalame matanga o fia nei tai au. Ia vi ia le atua nei tai au. Ia nei tai au i mo mono whatalo whatu nei tai au safa man malo tato whaolo Yesu. Maua nei ewa noa tato te mafuta whatase nei tai au. Ona o le alofa o le atua. Nei fwoi tai au, tai tonu, e lono fwoi an na fwa o ta vita. E nei o tato matua whale nganga ten mamam. Ia mes fwoi o pasta Miriama me le songa ia Perry, e mes fwoi o le no fwalo. Ia o le mawhai on tato mafuta nei tai au. Tai tonu alfa moe moe. Ia o lea mafuta mai. I le tato sauninga nei tai au. Ia ten mamam. Ia whatalo whatu le sofa man malo Yesu Keriso. Lo tato wali ima lo tato whaola. Ia whaftai foi mo le avanoa. Ia o mawhai ei ono tula i tua le lupo laa. Ia o te au auna. E ala i la fionga pa ia le atua. Ia whawhitai mo le lua tatalo. Nei tai au whatalo whatufo i ma whawhilo i atu i sunga i whawhiangainga. Sunga i ono i nei uta maa. Malo lo manu malo. Ia sunga i a Mikaele, ia mes foi o le. Sunga i a tia, ia mes foi o whatua. Ia whawhitai mo lua. Ia whaftai mo talo e mes foi o tapua inga mes foi o usua whawhianga inga mwhaitua. Ia whatalo whatu sofa man malo tato wali imo tato whaolo Yesu ele leia leli. Ngata foi lea ia o le tapua inga ia o sina o tato e kalesia ne tamama tina matua. Ia whaftai tau talo, whaftai foi tau tapuai. Ia wala ngona ia le fia au auna ma tau tua le atua ala ilan ngā luenga. Ia e mai se foi lea o sunga le whaila tusi ma le whaitua. Ia, whatalo whatu foi le taita inga o tato e kalesia to ina ma te akono whaitua. Ia, i le swafa manu malo o tato whaolo Yesu. Ia le whangarune foi se tasu whaio na awhia tato malu nei tai au. Ia, whatalo whatu i lau sunga nei tai au. Le avanoa mwhaio tato mafuta nei tai au. Vi ia lava le li. Ia o e whailo mai mo mai. Ia, lunga o tātou TV, ia, whawhela i atu nei tai au, i le swafa manu malo Yesu. O le, a maua sin tātou tusi tātou te, maua tātou whamalosi nei tai au, ia, suela o tusi i le mua le Peteru. O mol Peteru. Tolu anai foi upu. Tātou te fia whai tauina nei tū la tai au. Mau es tātou whamalosi. Moi tātou. A mata mai tātou whai tau mai whai upu mua. Ia se ia whangata i whai upu lima. Mua Peteru. Ia, lima nai whai upu. Tātou te whai tau mai ai nei tai au. Mai whai upu mua se ia whangata i whai upu lima.
Ia mawana utusi on tātou whaitau whaatasi mei lea whamolmole ia. A upetelu la apostolo Yesu Kristo o la utusi le nei e wa umau maua whata a pepei na ipono ma kalatia ma kapatokotia ma asia ma pitunia o e wa filifilia e tu samona mua i silifia e le atu o tama i le whapa e ina i le anganga i ei wai le ngā wai ma le saaluunga o le toto Yesu Kristo i whaatele ina ia te utou le alofatu noa ma le manuia ia whaaftaia le atua tama o lo tātou wali o Yesu Kristo o le na whanau fo wina i tātou ona o lona alofatele ina ia iu le wha moe moe uola i le totu mai o Yesu Kristo na ie woti ia iu le tofi e le pala i le ai se le anga o iai e le mamai lava o lo teu le langi mo i tātou o e le oloina e le mana o le atua i le whātua ia iu le ola o saunia e whaalia mai o na pō e ngatai. Mātou ia oe le atua nei tai au. Whaaftai ora mātou te tala i laua fionga whauina. Wheta lailo wanganga pa ia mo i mātou nei tai au. Whamanuia la upu ta mā. Lau lava swafa Yesu mātou wala au atuai. Amene, amene. Ole whai upu e tolu. Whai mātamatua i le nei tai au. Whapea le whaitawina. Ia whawhetaia le atua. Le tamao lo tātou alii o Yesu Kristo. O le na whanau whauina i tātou. Ona o lona alofa tele. Ina ia iu le wha moe moe uola. I le toitu mai o Yesu Kristo na ie uoti. Ole mana filia o te fia whautuina i le nei tai au. E whapea. O le sāvali. O le whe au o le tala le lei. The message of the gospel. O le sāvali. O le whe au o le tala le lei. Manuia i o lo loto. Ina o whai tau i tu singa al whai amanga lia o mātaio. Nai ta oto i le tala le nā i le mātaio e sumane ono. Au whai tau i le tusi na manuia i ala u loto. E whai mata i ala le upu le atua i le nei tai au. Whai mai le tala. A o iai e su mo na so'o. I le lau ele o Kaisaraia Filippo. Whai mai na fesili e Yesu se fesili whapea. I ona so'o. O le a se va ai a tangata i le atali o tangata. O le a se upu a tangata i le atali o tangata o ai. Whai mai le tali a le au so'o. O isi. Whai mai o oe o Ioane le papatiso. O isi. Whai mai o oe o Elia. O isi foi o i lātou. Whai mai o oe o Jeremia. A o isi foi o i lātou. Whai mai o oe o sole au profeta. O na whai mai lai o Yesu. A o tau. O le aso tau upu ia tea. O le tala le Yesu o na so.
O lea se tau upu ia te au. Oia. Aina tali tangata o Petelu. Yesu. O oe o kariso. O le alo o le atua soifua. Ma Yesu. Petelu. Amu ia oe Simona Paiona. A wailo sanakta na ia whailo atu ia te oe. Ai peitai. O lo ta maa i le langi. O le mea lea Petelu. O te whai atu ai ia te oe. O te atia ela o e kale sia lungo le nei papa. I lemba whaia e whai totoa. O na manu malo ai. Aleluia. Vi ia Yesu. O na saula ia o le whai upuna i lalo le lufu tasi anga i lufu tolu. Manuia i alo loto. Whai maimo le maua mātai o. O na po ia na amatai o na whai lo ato i Yesu i o na so. E ta tau na alu i Jerusalema. Whai mai alu e whati ngā ina. Matui natu o ia i to ina. O leo whai taulanga. Ai mese o lau tus upu. Ina ia whasi o tia. Matui whatu ina mai o ia i le aso e tolu. E whai atu Yesu. Ai whai mena wavao fo e tangata leo Petelu. Mai Petelu Yesu le ai. Ia mamau ia te oe na mea le o se mea whapena ia te oe. E whai mai le tala i Yesu, Petelu. Whai mai tali i Yesu, Satani, sau i o tua. Leanga ua whai oe ma mea o te tausoa iai. A waele o mea le atua e te loto iai. Ai whai mai o mea tangata. Amene. Wai loa Yesu. O Satan. E wha atusa le tuspa ia. O le ngoi. Whai mai le tuspa ia e tolua mea na sau o le ngoi. Whai mai e sau e fasi. Sau e ngoi fasi ma whaumutia. E whai mai Yesu. No usau na ia o tau maua leola. Ma ia maua tili ia i lava. E malama lama Yesu. I le loto o Satani. Leanga e tautala Yesu ia Petelu. A lefetala Yesu ia Satani. Aisea. O le mana onga leo Satani ia tātou. E le mana o Satani e whatau nuun por kalame e le atua. E ala ia ke riso Yesu. E le mana o Satani. Ina ia o Yesu le tunga mau. Ina ia to tu manu malo mai Yesu. Aisea. Leanga ele mana o Yesu. E maua le avanota ua i le atua. Ele mana o Satani. E tate ulu atu le mamalu o le atua. Aisea. Mana o le atua. Mana o Satani. E fasioti. Nga oi. Mawhaamutia i tātou. Ai o le fina ngalo Yesu. Na fio mai e Yesu. Ina ia tātou maua le ola. Ma maua tili ai lava. Ile tusi le nei. A Petelu. Whai mai o le tusi. Ia ila tau o Filifilia. O e ua whanau whauina i le tala le leia ke riso Yesu. O momo onga fo i o Petelu o mo moli ma le tusi. Ina ia whapena.
Ona whātu mauina, ma tau fi maulo lato whātua tua i lea tua. Ia whapena ona whātaua ia te latou. Amene. Le fe au o le tala le lei. E ala ia ke riso Yesu. Aleluia. Vi ia Yesu. Na fo wino i tātou. Fai mai Peteru. O le alofa o le atua na whanau fo wina ai tātou. Ina ia i u tātou le wha moe uola. I le toi tu mai o Yesu Keriso na ye woti. Aisea, ina ia maua i tātou le tofi e le pala. Fai mai o le tofi e le aiso na le anga o iai. Fai mai o le tofi e le mai lava. Fai mai o le tofi ua teu mo i tātou. I le langi e le atua. O le tala le lei. Po le upu gospel. E sau ma le upu e leni. O le tauhi. O se ngaluenga. Ua maea. Ma ua le lei. Le upu gospel, po le upu o le tala le lei. O se ngaluenga. Po o se taui o se ngaluenga. Ua maea. Ma ua le lei. A fuala i le ngaluenga Yesu. Na ia ta pena ai. Le whao le tanga. Na ia sau ni e lungor sa tauro. Sa tauro le tunga mau. Tunga mau lon toi tu manu malo mai ai. Keusiano. O se ngaluenga i nā matango fie. O se ngaluenga ua ato atoa lona lelei. Ne ngaluenga na whaia Yesu. Ai se a ua whanau fōwina i tātou. O le fesili le nā. Ai se a ua whanau fōwina ai i tātou. Keusian. O le awa noa we maua. Ma le awa noa o maua. O le awa noa sa le tau on tātou maua. O le awa noa sa le tau on e maua. O le awa noa sa le tau on o maua. Aisea. Tātou o tangata ang sala. Mai tus pa ia na whanau mai tātou o whanau ngal to sa. Mai paulo wawanga sala tangata o malawa mo le o le vi inga mai le atua. O i tātou o tangata o nu ese. A tautala nu ese, tautala nu ang sala. A tautala nu ese, o sa mea no sia ia Israel. Le mafu anga le nā. Na tā pena Yesu le tala le. Ina ia maua le vanoa onu ese. E whalata lata ai le sa tauro. A ke riso Yesu. Aisea. Ina ia maua le so tanga o tātou. Male tua. Ni ia leli. Hallelujah. Thank you, Lord. No mafau i le taimi o le amatanga o le na iai leo ngā li i tono le whatu anga i e tena.
Meltala tus pa ia. Au ia tamu eva. Na fa fuina le mamalu o le atua. Na pipi ile lato mafutanga ma le atua il fatu anga i e tena. Tulo e ui na le lava na fa ofu le atua. Ile mamalu o le atua. Sapa ia i to tonu o e tena. Sa mafuta ma le atua i tonu o e tena. Sa fellowshipi ma le atua i tonu o e tena. E sa fa ofu fo i le atua le mamalu i to tonu o e tena. E me tala i tuspa ia o le fatonunga le atua. Tanga la au uma. Ai tasi ale la au e auane ulua pai ai. O le la au e loa ai le lei maleleanga. Pauana au la au uma e tanga ia o lua. Meltala tuspa ia. Ele tu mau. Le tangata il fatununga le atua. Mena sau le ngata. E mel fesili le ngata. E moni e sao na lua aila au umara fatuanga. E mel tali al fine. Tasi ale la au e mate le tango iai. Awa ama pa iai ona maoti e lea. E te lo el tali a satani in fai iai. Ko el tali al ngata. Te lua le oti. Mwansa te lua ai ai. E pupula ai o lua mata. Ma pei ai o lua o ni atua. E te lua loa ai lele lei maleleanga. O le tangata. Na te le loa lele lei po leanga. Na o le atua na te silafia lele lei maleleanga. A o le tangata na te le loa lele lei maleleanga. E fe mele tala tuspa ia. Na le usita i loa eva matamu. Pupula loa la mata. Ma wala i loa wale lava lava. Aisea. Walu esele mamalu o le atua. Wafa ole mamalu o le atua. Aisea. Wale usita il fatununga le atua. Wala va ia e wa maasiasi. Aisea. Wala ngona le maa. Wala ngona le fefe. Aisea. Walu esele mamalu o le atua. Wafa ole mamalu o le atua. Ona wale usita il fatununga le atua. Awa. Awa e te lua pai. Ile la au e loa ai le lei maleanga. Ia Yesu. O le tala ese le ta ua i o tātou loto. O i nāna mafuai o na vavai ese le atua le tangata. O a vea leanga sala ma vapupune o tātou ma le atua. Aisea, o le usta il tangata. O le wha longo il tangata i le fina ngalo le atua. Whamele i o tala le atua. Fauta. Ua a vea le tangata pe i o tātou. Ua iloa i le tangata le lei maleanga. O le mea lea, ne ia apa atu lo na lima matango atu le la au le ola. E ai ma ola pea. Me Yesu. Ne ipa i atu le lima o tangata le la au o le ola. Ma ai ma ola pea. O lan mele o tupu i ke usiano.
Ua whaasai le atua le la au le ola. Wele toi maua se avanoa le tangata i le ola. Aisea, whaia le atua le ngasala ma vāpupune o ia ma le atua. Ma le tangata. Au le tala lei. Na toi saunia e le atua le tala lei. Whaimeo le alofa tu no le atua. E ala ia Yesu ke riso. Leo mwhai ei on whanau fawina i tātou. Aisea. Wa totongi e Yesu le tātou wangasala. Na maliu Yesu ona o tātou wangasala. Wa ave Yesu a tātou wangasala. Newa mawaila vanoa o ta ua. E tanga i ta ua na toi mafuta ma le atua. Aisea, sa vai tātou ma le atua. Sa le aisea vanoa o tātou ma le atua. Ai peitai. Whai mai pe teuru. O le alofa o le atua. Wa whanau fawina ai tātou. Ona o le maliu ma le toi tu o Yesu. Ana le maliu ma toi tu Yesu e le aisa vanoa o ta ua ma le atua. Sa manue le tanga i tātou. Ona tātou whalatalata atu pe tātou te ulu atu e mafuta ma le atua. Aisea, ana le aile maliu o Yesu Kiriso. Ola lea na tā pena i le atua. Le tala le lei lea por fe au lea o le tala le lei. Na saunia e le atua o le whawaiina laulangi. E mulia ia fio mai Yesu Kiriso o umanta oto le whalafua le atua e iai le ola e whavau, e iai le tala le lei e whavau, e saunia e le atua mo Yesu. Aisea, tātou o tangata. Ao le atua o liutino tangata le wha mai ane, sai la matanga le upu, sai le atua fo le upu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word is God. A lea na maliu mai le upu laulangi. Ai whai mai le Italia e ona tangata. Whai mai upupula mai fo ni malamalama le poliuli, e le Italia le poliuli. Au le upu le malamalama. Wa fio mai. Aisea. Leanga sala le sata oto le vau tātou ma le atua. Au le alofa tu no le atua, le ana au mai ai Yesu Kiriso, ina ia maliu. Ina ia maangalo a tātou wang sala. Ina ia whawhawina le mafutanga i tātou ma le atua. Lea wala na fio mai ai Yesu Kiriso. Ina ia maliu whalava au lungo le sa tauro. Mo oe mo au. Ia tātou whanau fawina. O le whi au o le tala le lei. Le whi au na tātou whalongo le netai au ma e mai moa ma tātou tilo iai. Le alofa whata mao le atua. E lewa ai le tamailo na talii, walu ese ma le ainga. Au le loto sa to toi tu tono le tamaa, e fia vai atu o toi foi mai. A le na fusi, a le na fa ofu, a le na fa se vai, a le na tu e le mama le limaisa, o le alofa fa tamaa. Ele vai se leanga o le atali. Ele vai o se atali e fa momomea.
Ena vai le tamā o ia o le tamā o lo iai le alofa. E tango e opo mai. Fusi mai. Lani me tāua. Tāua le toi vai atu o foi mai. Langa e ta oto le whiau o le tala leilea. Mua salmo. Lua o lofa fatama. Ta e. O lo wata li lea na leiloa. A ua maua. Na oti. A ua toi ola mai. Fasi se manu. Tatou fia. Ua toi foi mai. Lani mea tāua. Foi mai. O lai maua le amanoa. La sara ngona tamai vai atu. La o mai le tā valea ese tātupu. Amen ea. Lani vai to tamai o lai abai nei. Tā valea linga. Ai ese le tā ua. O le vai atu o lai sau o lai ola. O le avanoa. O le avanoa ua maua. Pea no fai atu le nuu o le atua. Le avanoa le te alala ai, ma le avanoa le o te tuai. O le avanoa sa le ta tau na tātou maua. Ai whawhitai o tātou loto i le atua. Ona o le alofa fata mao le atua. Le wata li ai tātou. Ne wa whanau fo wina ai tātou. Ina ia tātou maua le manuia o le atua. Vi ia Yesu. Le ale winga le opus. Whanau fo wina. Salamo. Sui le mafaufa. Change your mindset. Turn away from sin and turn back to God. Lilu ese mai le sala ai fo I le atua. Salamo. O la fo ai le o langa tuai. Fuli tua I le leanga. Ai fa maulalo ma fo I le atua. Aisea, e alofa le atua. E alofa fatama le atua. Ia te oe, ia te a. Tu se Ioane, nai fai mei le tala, ua o le pō, walu se tasi o fai pule. Po le farisaio. Ia Yesu le po. Walu fai ia Yesu. O te ofo I mea ia te fai. Fa pe fea. Ona toi whanau fo wina le tangata. Mai Yesu a le whanau fo wina le tangata le vai ma le anganga. Na te le maua le malo le atua. Mai le tangata lea Yesu. Whape feo na whaina mea. E wha mai Yesu. Whape feo na ofto e ofi. Le tangata o matua moto ina. E me Yesu o le whanau le tino lea. A o le whanau le anganga lea. E leo le tino na whanau wai tātou. E leo mana o fo I o tātou loto na whanau wai tātou. E whai mai o le atua na whanau wina I tātou.
ia Yesu. Whamela i o Peteru. O tangata whanau whawina. E leo wina i le mana o le atua. Aisea, ina ia i u tātou le whātua tua o loo ia ke riso Yesu. Ina ia whapena no tātou maua. Ne manuia. Po le aso e whaalia mai ailo tātou wali i o Yesu Keriso. Mana ia i o le tala Peteru nai whasau mai lalo le mta upulea. Whai mai o le tau whātua tua e toftofoina i pei o le auro le afi. E whai mai o le tau whātua tua sili atu nai lo le auro e toftofoina. Amene. Leanga o le tātou whātua tua whai mai le tuspa ia ele o mea tātou te waai atu iai. O le tātou whātua tua o mea tātou te le iwa ai atu iai o le tātou whātua tua le nā. Whai mai awana i ngata lau whātua tua le mea tātou te iloa. Awana i a vero tātou whātua tua me mea tātou te waai atu o lai tino mai. Ai whai mai o le tātou whātua tua tātou te waai atu i mea tātou te le waai atu iai. Ai le tau tala le tusia e Peru. Whai mai au whātua tua o le whalango le mea o whamoe iai. O le mauti noa lea o mea e leo waia. Amen. Lono winga o le tātou whātua tua. O le tātou tali tonu lea. I le atua. Ma Yesu ke riso lo tātou li ima lo tātou whaola. Uia ele o sila tu iai o fonga pe te va ai tu iai. Au to tonu o tātou loto o lo o tātou tali tonu. Ma le whātua tua moni le atua o lo o soifua le atua. Amen. Awa a tātou le tali tonu. O whea fua mai ai lo tātou whātua tua. Ai o le whātāua o lo tātou tali tonunga i le atua ma le tātou whātua tua i le atua. Tātou te iloa ai. Tātou te waai atu, tātou mata whalea nganga i le atua. O lo soi fua le atua. Alleluia. Alleluia. O le toftu fo i o lo o tau whātua tua. E sili o nao ngai le auro e whamutia. E ui lava ina toftu fo ina le afi. E a vea ma mea i ulivi inga. Male mamalu, male manuia, pe awhalia mai Yesu Keriso. Alleluia. Whai mai, e i ulo tātou whātua tua, i levi inga male mamalu, pe a whai e whalia mai lo tātou wali i o Yesu Keriso. Aisea, langa wai a te tātou, le fe au o le tala le lei. Wai a te tātou le sa vali o le tala le lei. Le ke riso lea wa fio i lo fina ngalo mo tātou loto. Na maliu lungo le sa tauro o no tātou. Lea wa vea mo tātou wa li i mo tātou whaola. Le wa tanga i tātou. O na tātou maua le avanoa. Tātou te mafuta ai ma le atua. Aisea, tātou maua le mamalu o le atua. O tātou iai, i le pa ia o le atua, aisea ona o Yesu, leo e to tono o lo fina ngalo mo tātou loto. O le sa vali o le tala le lei, o le to e tu o Yesu Keriso. Mai leoti, aisea, ne ia tātou maua, le manuia o le atua, po le ola e whaavau. Keu seano, o le alfi au le tala lei. Whai maile e saunoanga Yesu. Au le atua tu vale o tau loto. I o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i atea. Me ia tele mena no whai o tau mauta o lota maa. Ana le ai. O whai atu i ate o tau.
o te alu e sauni se mea no fai o tau. A fai fo te alu ma sauni se mea no fai o tau. Fai mai o te toi sau. O te talia fo i o tau o talia fo i o tau whātasima ina ia iai o tau i le mea o te iaia. O le whiaule nao le tala le lei mo i tātou le nei tai au. Ia whamanuia le atua i lo fina ngalo le nei tai au. Ona suafa Yesu. Amen. Amen. Tuna tule. Songa te tia. Yesu. Amen. Taftai le upo le atua. Te ilo le au leo te ilo ya uia. Te mana o mia lo talia o Yesu Keriso e mari ma faola. What I've heard about the message today is encouraging you to be a born again Christian. Stay with Jesus. Ole si ilunga lo awa pe lewa e faola ina. Just can you raise your hand if you are received Jesus or a born again Christian? Iko kula chichi ai lunga. Yeah. Okay, thank you. O chile fa yatu ala ya la tawelo si o la tawlima. Chilo la e ya fa tai ole fe au ole atu ole tai nei. Just to encourage us Christian tatou tangata lotu. Hallelujah. Langa ole tusila fai taule single va fenga inga ole sawa ina ole o tape apele kalesia. Ole tusila le kalesia matangata watalitonu le atua ina ia be strong. Ia tu maulo na fa atua ile atua. Ole mana ole toi tuo Yesu Keriso, the power of the resurrection of Christ. Pemeltala tuspa ye mai ale aile fa atua. Ile fia mai ile atua. You and I can't please God without faith. Ai ole fa atua e tupu le taulongo lea. Taulongo ole upu ale atua. Without faith we cannot please God, but faith comes by hearing the word of God. Ole ave fe au le tae nei o sungal fa fegeng. Lai au mai le fe au, mai le ana le fe au. E te leva ai la pe fa tau va pe la titi le fai fe au. E te mafau i le na mai le fe au. Ma o mai ati o mai fa longo ai ma o fa longo e fa fonga ma o fa longo ai. So I do believe it's a challenge for me o se lui mo au. Amen. O petelu ya. O petelu nga muli ai tau sanga. La wanga uma o apostol la so muli va o Yesu muli mai atiau. Ti fai o tau fai tangata muli tau sanga. Ana maliulo Yesu toe alulo tono fal mele au so fa mele Yesu ia o totalia le nganga pa ia ma na va tu le nganga pa ia ma ngava ko Yesu le ma na va ola le ina ia mele fa mai ia Yesu ia pe te luinga o fa mai tatani alu yo tua esa olta la stama pe te a ol Yesu la ke sila fia e mana o mia le fa na fo wina e mana o mia le fa ola ina mana o mia le loa e fa mai Yesu e tu mai ele tonu tu mai Yesu le ta tu ti baba yai
A o le fase fulu waso lena ina o te tu mai Yesu. Pe ia te tu mai Yesu o leva fialu Yesu. Ai ona ele imala malama ia lona au so. E fa pe la fola ia tato. O le fase fulu o tausanga na utalia a Yesu. Nga o lokua o fa longo ia Yesu ma le atua. Ai nga mangava mai lole aga pa ia tau ina ua o nau ma usa ili ai. Talia lo Yesu ke riso ave ma lima faola. Suia loa, a change from inside. O le whanau fo wino le tangata fo ia se turo le fo fa maktala. Fai lau tala ile si fa finge pa langi au tala no fa so iai. Pea fai mai tala tangata umai whanau mai le langi nei. The upon sinners. Whanau mai ma le anga sala. Fai mai le tala le alfa fine lea. E anga sala fo le ma le pepe le fo ta whanau mai. Okay, I'll explain. Anga sala mai a tamu ma eva. Nga o chiloa whaleanga. Ele iaila a tamu ma eva ile mele ile mamalu ole atua. Nga ola, nga soifua ba ola. And God was preparing a way. Ia ko e maila le tangata ia teia. Because God is a jealous God. Pe mai si finga God is a jealous God. Ai ata. Ka kula me ki ata. Fa makala ku ya ki oi. O mata usamo. Ava pe alu to luoli. Oli fa fide se chulo. Wa adu fa ile se ga wo. E fuala le fa fide la. Aisha because ole tama olana ele fa pe ole. Pa pe nga fo la fide. Fa penga la le atua ona o le atua na faia oe ma e ui lava nga sala oe ma ai le tongia se chulo fo ele ila fo ia but he prepare a way wa saula Yesu le ua maliu lunga sa taulu le ai le upu le aso nei ole mana ole to tu o ke riso e tilo la fa mi la chiche tua le tilo le ka fa longo yai le tala le sala lau nei Amerika e pietele ki fa longo ye me pi na fu la ngona o le atali le po le tama le tolsu mo le tasion tausanga le tangata valeida po wa fana le tangata it was so amazing le olo le atali le o tangata na le lo lotu o la tu ba ai ma la tu fa longo ye ile tala le atali le o Yesu lava o Yesu sau Yesu talai ta watu o mai la forsaio fesili ai fesili fingata ngai ba fai o nga modi a Yesu pe ya o ngai ko muri e tangata ya Yesu pa pengal nga luenga la tali ile mga fo le ta wakuri Yesu e o bai bala tu kala fo le pe ka u vale ai tangata le pe ngi me fo le mori ai ele ai masi ia ia file mule atali le nga ke fa so ai le ruinga la tala fai tau fai mai se fai au o lua la to lotu le asa a nga loku e laina tangata I fafo o la fa fita la le mele ele o le atali pa o le yang le fai au le nga mali wai pe o ti ile atali ile tangata sao le lotu o le ko le loku nga fa longo loa ko fo ilo le lotu repent o ai tangata mawalulunga le mafai wa e mama pe atau tangata le la chichi alewa o ai tangata mawalulunga la to tofi matangata millionaire wala to wo mai la lo esha it's God the Holy Spirit minister into their hearts nanga me umale fa mai watatu ya yaso ngata ai ya ukeilo e ta okupe wale ole le ba ai le si lungo le mai ole aso lufu ko lu ba le lufu lima ya ta ol mele ya fio mai ai le e o mai ai le mele ya alu e su e fo le que va pe me que vai tala ai ole fa mai e sawa Yesu la so lufu tolu lufu lima
So ele fa pela fa ku ele moi pe moi. You have to know the word of God yourself. So leke fa longo me o mai fa. Ilisi tu ka penga ai oe pe sau pele sau ale wa iloa ele ilo Yesu nga ole atu tama but you have to prepare yourself. So ole kala le o mai pe mo pe ya ale kamila nga koe now we ready amen ya matato vai pesi ole fa tali fe ole atu I'm sorry le wote le atu tala but ole fa sa sala la win ole kalesia le tusi le apostol we vai la fa ngai lo apostolo inga wa talia le nga pa ia matalia Yesu ke ko tali tonu ele to chuba Yesu me sabali e malolo ya mai tautala fa nga ya meu le apostolo mo solo me mo le mana o le atua so ole upo le atua o se fangu ya ti oe ya tia feita tutulai o se fangu ya ti oe ya tia ulanga le utatu ya yaso ngata ai tato tulai mai ya ka mo inyo fonga fa mole pai voi te mana o mia ti talia Yesu ke riche ve mali ma fa ola ole ava noa le mo oe matato umolava pa fa pe te Italia Yesu ke riche o te le fa malusia oe pa wa ela ngona ina le upo le atua ma le nganga pa ia ngai fa iloa tu ya te oe I lau lava sabalinga I te tau na whailau whiliwhilinga now au maua le ava noa pai te whiamana a Italia Yesu ke risu a vea malima whaola ia o le ava noa lea mo oe tae aole nei ai fo I te mana mia si te talo whaapitoa mo oe ia lo ilau whai ngā ruenga te talo mo oe ia ala tua tula whai pese ta me stato pese ia Moli atu lo loto fa kai le atu le tae aole tau lo lo mai ia te oe ia te Hallelujah Amtai Yesu Hallelujah Awa te vai te tangata nei te te mai ati oe o lau whiwhi ngai te whiwhi o le Yesu toi tu e nofu te tonu ia te oe na te leo ia te oe na te awao ia te oe na te whaama whanawhana ia te oe na te taitai ia te oe na te whananoto tele ina oe na te tuina le upo le ola I te tonu ia te oe ia whaia I oe ma le te mori mau atu I le toi tū lea pe ona fola ina le whiopa ia le atu e lana uauna Pāpitai Yesu fau iai e ma fai lau whiwhilinga whiwhili ia Yesu Keriso Hallelujah
you, Jesus. Hallelujah. Paina e whataitai mai upu le lau. Muli mai ai wha mole. Pai atu o au le nei. Mo oi Yesu Keriso. O whaalogo i lau upu. O le mana o lau to e tu Keriso. O maua e au le manuia ma le ola e whaabavau. Pe a mawai atu le ola nei. O te talia o ke riso a vea maali I ma whaola I lo wolanga. Whaafitai Yesu ona o lo wanganga pa ia. O whaamau whaelunga ina iau. O au o le atalii. O au le afafine. O oe lo watua. Whaafitai Yesu e vi ia oe nei masa umalava e whaavavau tatua langa patasi amene. Whaafitai tama ia fo i atu le vi inga ia te oe le nei tae ao. Whaafitai mo la ukuro mātou watua. Whaafitai mo le amanoa ua mātou mai whaatasi ai. Mātou te vivi ia te oe lo mātou watua. Wa oe lava o le atua mai le vavau e o le whaavavau. O le atua mo mo le fetalai e te sau si tia lau e kare sia lo mātou atua. Ia fo i atu matuma watu le vi inga i ate oe le tae au. Ona lo suafa Yesu tatua langa fatasi amene. Ia matu sau tau langa pati le atua le tae au. Ia tatua lala mai lalo. Ia le li le la atua tu sunga le famile. Fai lau tusi mo tatu fulfulanga e whaafitai ne yaso e tatu talo mo tatu tamama le tina. E talo mo le tino ao ke riso le ngata ia ao le atunu. Talo mo si o tatu atunu o Samoa. Ia talo foi mo lau wo ma lau. Laele I whaolaina. Ina ia whaolaina. Amene ia la atu atu le avanoe lau sunga fai lau tusi. Fulfulanga o le tatu. Ia manuia le ne yaso ma.